Thuancku the, theme song suanmei guay rui tingmik kathui thauna gayna kum swan tan talou bammei khang ta Ravguangc rui sian tiiloumei sw di tho. Kumna taw thu opening prayer tei Mister Gaithaupou Panmei Lamsang, Imphal West kamei rui kum bammei thei laaloumei sw di tho opening prayer. Thuancku the, ram kata kara ta phangzauna suaihiamlou bammei, ringc bammei aniu Pu Ravguangc, nang zauzian paan khou rui na sikngan aniu guay kabam kabam naina bam khwan sini, ba aniu guay lwmloumei guay ta nang rui na nzianlouna gaklouna sikngan nang rui na makuam maruina phangzalou the aniu Pu Ravguangc. Sei ni aniu guay lwmlou chapmei aniu guay phuamlingmei kaguay rui na sei week of prayer sei kumna takeina bam the Poubauhmei. Sei kummei tuang kathumh swmei week of prayer khou ni na ba aniu guay ta tii kazauhlouna nang zat khou kalum cham diu khang nang rui na nuhloumei bangc khou na ba aniu guay nang zat khou kalum diu mak khwan sini sei kalumna bammei guay ru khou nang rui na kagalouna suaihiam tii kaluailou da Pu Poubauhmei. Na sei ni kummei tuang kathumh swmei tuang program khou takei nimei tuang duan guay khou nang rui na kagalouna Poubauhmei kachin kacheimei ni Seitaan tuang thiammei azuh khou rui na gudohlouna tuang program hei na thuimei ngam diu khang Poubauhmei. Na taw hei ni speaker na samralou kamei tuang message kaguay tei Poubauhmei. Katuang ningting na tingkauh tuang ningting kamei rui sa patmei kathuic khou Poubauhmei. Mbah ni guay kingmei kaguay khou ni laatow lana kabangc karuh liangruangmei patmei kai bammei kaguay khou chu tang how tang lana Poubauhmei. Nang hym dei thaumei tuang program tiswlouna nang tuang suaihiam laatowmei tuang program tei tiswlou pu di khang rui ramh thay makmei rui aniu Pu Ravguangc aniu khang rui theini ringcthau dat kamei aniu ringc bam kaipouc Poubauhmei Jisu zanc mei e. Amen. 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 Thuancku the, apou kamei rui kan meic guayna tuang program hei takei kalumlou kan the. Na taw thu special song tei Sister Lanchung Panmei, Sumziuram Nagaland kamei rui laaloumei sw di. Meic guaynamei ta gaymei tingzin. Chu khang ding e. Ai na sei suanlou nimei lu thu, He Jerusalem, Pastor Abui rui na phoploumei lu tei re. Hei lu hei Matthew 23 verse 37 khou phang puni e. Kungliang singmei kaidai, He Jerusalem, nang ram gay tei nang dammei purui, aban kanimei tei ning ngam makna nang tei zauna kaplou kanmei nang tu thay mak khe. He Jerusalem, He Jerusalem, nrui kui rui kana nunc ta kasu kang bang khou gulou ni kumna, gulou ni ki nang thu nuh mak khe. Chuzaenghmei ringmei chang asei na sini, nang thei tanglou tuang khwan ni thei mu, ntau tu hei guay tei nang mit khou rui nkam kan the. Nang ta ai akum patlou ni cho. He Jerusalem, He Jerusalem, nrui kui Kasu kang bang khou, gulou ni kamei, gulou ni kinang thu nu mak khe. Ndiu guangmei amu, guay tei swluaimei. He Jerusalem, Jerusalem, nang ta thuaklou nimei, lauziuna lun thay mak khou rui, nang kailuang pang thang dawluai kan the. He Jerusalem, he Jerusalem, nrui kui rui kana nunc ta kasu kang bang khou, gulou ni kamei, gulou ni kinang thu nu mak khe. Gulou ni kinang thu nu mak khe. Amen. Amen. Thank you the, Sister Lanchung khatni kapammei nei, lu nuh gaymei guayna khang suanloumei ta. Kumna, atau thu speaker khang kum kaganv tiilou dat the, kumna kamei rui sangmei duimei lap nimei guayna, lungc gutna kingchuina kinglou kho twmei kum kariatlou e. Pastor Gaibung Panmei kakhang kaganv kum tiilou the. Check, check. Heiliangmei khou, Kaipouc Ravguangc Jisu Khrista ta thuanc ku e. Kumna, heimei khou, gang dui bammei guay ta ni, Ravguangc tanc khou rui, nangniw guay ta neih tha neih thana o e. Kanit akhat Ravguangc daeng khou gangna ranvmei, kanit akhat Ravguangc tuang lam thei bu khou na, chamrenglouna, ai heiliangmei khou sa katuang the. Pumheng thei azuh e ai, chakuay na thow rui ni sa puni, chum e, Ravguangc ramgay, kathiak kathiak, chaku, Ravguangc tuang, English khou rui thu attributes, attribute sa kani de, katuang, karamgay, kathiak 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 swna nowna asei hylou bam twna e. Kumna ku mei tu ku phapta gay khou tui thei, LPG gas akai na ganv sung tu ta kakhan ta tho. Love, joy, peace sa pat the, LPG ta kakhan ra. Love, joy, peace pat the. Kum kani de long suffering, kumna, gentleness, goodness, ta pat ta khang LG, washing machine ni, TV ni kakhan ta tho. Kum kani de FM radio kakhan ta tho. Mei kathumh kakhan ra, mei school ha easily rui na aniu guay by heart swlou ra tuang khat nai tuang the. Asei, Lanchung ta kamheng, zausiang tuang na ai rui na kanei dumpi cho na than tiki, mei tina thilai tu dat tiki Lanchung thena how dana kanei dumpi le kanei tuang tu yak e. Kumna, na swmei guay rui ni, Jemima le, Singthuan le, kumna Zingai kanu guay rui ni, suanlou tan tan ding the, Ravguangc rui siam swloumei sw du o. Namei mpeyna khang bamna akhang thu zauc ganv khou, aram Samziuram khou wi khou pray nai kumna sini akhang thu ninglou the. Thuanc ku ding e, zauc thei zauc khangmei mpeyna, kata Shillong khou bammei tu rui na, anhu ne thu cheng dai, chengna, phurit si rit mak khuni bam tiki, jacket nu chagang bammei ni how ding tha. Nu khang tu chu ni chu bo tei khou ding the. Kumna Ravguangc tuang hingting bu thau ni kamei kai makmei ganv khou twmei hani kachang khou khou ding the. Leina khou rui kakhat kagang aruang tow nu bammei, mei kummei tuang technology palouna asa, asa ta bammei kape khatna khou che, mei guayna mei howlou tut. Na uza ngam pu rui na ata mateng swna tuang computer dai khoulouna, mei azu zauc bam bo, kapham tabui tabui thri khou mei, ai tu screen khou how ngam ning the, daina thuanc ku the. Asei swna thu, chuzaenghmei twmei tuang pham khou sa khang chamreng bam the. Love, joy, peace. Aniu tuang panty khou khou, Jisu Khrista ta lat towlou kani thei, nzianmei twmei padik padik tei. Aniu tuang panty khou khou Jisu Khrista ramzian tu khou nang khou aniu khou agape love khou aniu khou nailou kani thei, neihlamei twmei ni padik padik tu e. Hungc gaymei, lungcsimei thay dat mak khe. Jisu Khrista ramzian tu khou aniu khou nai thei, aniu rui ngam, meic tuang ram ngam khou neihlamei nai padik tu e. Mei khou nzianmei khou le neihlamei nai the, chuzaenghmei twmei ni aniu guay tuang panty khou nai puni e. Kumna, chuzaenghmei khou aniu tabui thu phang tuang. How do we get peace? Twna ai tina zauc khat khat lu tike. Colossians 1 verse 20. Colossians 1 verse 20 khou ta, Pu Ravguangc khou, Jisu Khrista rui swna, kandih khoumei ta puni, tingkauh khou bammei ta puni, Jisu Khrista zei paan khou ruina, kalat liamna, kata, kadaeng khou bam mak nu du ta kanmei guay ta Jisu Khrista zei paan khou ruina, lagang kaduailouna, chuzaenghmei twmei ha, Pu Ravguangc khou, Khrista zei paan khou ruina, tingkauh khou bammei ni, kandih khou bammei ni, kaguayna ta, agi aga ta tuang makna, churina bam khang Ravguangc hingmei the. First, Colossians 1 verse 20 khou ta phang nai. Kumtana mathangc khou zauc ta tiki, Ephesians 2 verse 14 ta zauc ki, For he is our peace. Jisu Khrista khou nang aniu guay laatow ra lou de. Panty khou chuzaenghmei aniu guay phang de. Kumna, kandih khou swna thu, mei ganv khou ta swna, Ravguangc ta thaymei, Ravguangc ta thay lungmei, Ravguangc ta thay lungmei nunc ta Gentile mei na kaw e. Ravguangc ta thayna bammei nunc tu khou Jihudimei na kawna bam tuang e. Jihudimei nunc guay ruina Gentile mei khou gaychamv khat tiipat zi tuang. Kum heng hengmei, ring tham phang khang twmei khou Jews mei langna phang ni tuang. Gentile mei nunc ta tii phang ni mak tuang. Tiki Pu Ravguangc tuang planning thu, nangniw Jihudimei khou ruina ring tham twmei ha, rav thay mak bammei guay ta tithay o, kandih pum plui khang de tw tuang. Jihudimei rui swna thu, baihmei khou tithay ni mak bam tu pui zaeng. For he is our peace. Rav thaymei nunc le, rav thaymei nunc ta, rav thaymei nunc ruina tithay di tuang. Kanhu rana lan hina bam ta, Jisu Khrista paan khou ruina kandih khou lagay la lungna bammei guay ta churimei phungc nanglou the. Ephesians 2:14 kum hei louna bam the. Kumna mei churimei Jisu Khrista Ravguangc ram chuzaenghmei khou how ti tuang cho? Zauc ke. Kalum lu 85, puat 8 khou ta kum hei lou kan the. Kamei ruina, Ravguangc ruina sa nimei ta ai king hing e, sa khwan e. Kalam thu kamei ruina, kamei nunc khou Ravguangc rui sa kani the thu, chuzaenghmei, chuzaenghmei phang gu du khang kaipouc Ravguangc ruina kamei sa puni e. Kumna, to his faithful kani the, kaipouc Ravguangc khou lungning gutna, zinzin zaza tatna bammei nunc khou ta kamei, kumna ki, Ravguangc ruina kamei nunc ta kachu khwan ni the thu, kaniw guay lungning ta churimei tiilou laki, kaniw guay lungning ta Ravguangc hei thu gut kadu khang Ravguangc ruina kachu puni e. Mei kachuna Ravguangc rui sa nimei ta ai king hing e. Asei kani dak khat khou Ravguangc ruina nang anhei tian dat kachu hina bam khwan e. Paapmei swna bam sini, nang anhei khou ni Ravguangc rui samei khou tabui sw nina kinglou hina bammei thei, nzianmei ni phang pat the, neihlamei ni phang pat the, chuzaenghmei twmei ni phang pat ni e. Kum hei lou khwan e. Kumna Isaiah 32 tuang verse 17 khou ta ni kum hei lou khwan e. Ravchaptat kani the thu, chuzaenghmei twmei hei phang thi tei si. Kumna ravchaptat kamei tuang result ha swna thu, quietness, Agay agina kabuak sua, katuak te, te mi ta nai dat mak khe tei. Ravchaptatmei tei chu ri rina. Ravchaptatmei kaikhunc ta agay agi pi tuang makna chu ri rina lungc bam puni. Kumna ravchaptatmeipu ta chuzaenghna nui ri rina lungpuam makna lungc ni ha liu liuna lungc bammei ta nang how puni. Mei tuang ram chuzaeng tu khou nang anhei khang Kaipouc Jisu Khrista tu tinina bam e. Kumna Jisu Khrista rui salou khwan the. John 14:27. Jisu Khrista rui maansei swna, maansei ra ding khou duanglouna, tisw swnuhmei ta tigaylou, ryanra ryanrumei guay ta kamei rui khagalou ngam ta ki, kamei rui na tingkauh tatmei da khou swna kum kadilou khwan e. John 14 verse 27. Peace, chuzaenghmei twmei hei ai nang hu khang ganlou ka thi de. Peace I leave with you. My peace I give you. Atuang chuzaenghmei nang hu khou tiilou ka thi de. Kandihmei rui na chuzaenghmei tii kum tuang ram mak ge de. Kandihmei tuang ram chuzaeng kum tuang ram mak ge. Ai rui tiiloumei swna thu now di de. Kummei zaeng khou rui nangniw guay lungning katuakna bam riu. Kum laki ping rauna ni bam riu de. How ding hi cho. Kandih tuang peace tho. Kumna peace kau pat the ta bam sini. Abuai adap tan, theihmei sukmei, agay agimei, adap pat tan tanna bam e. Kumna kandihmei rui na chuzaenghmei phu khang, neihlamei phu khang, tamei ha, drugs tuna bammei, tumau zangmauna, zau zangna rapna bam e. This is how the world look for a peace. Kumna neihlamei, chuzaenghmei laatow khang. Kumna meic rammei, tabui tabui function daihmei, concert daihmei le khou guay. Nang rui na what you are looking for, peace of mind. Aniu tii pat the. How ta, neihlamei twmei puni, wrong kind of joy, wrong kind of peace. Kandihmei rui swna tu tiilou bam e ki, Jisu Khrista tuang peace thu hei kum mak ge. Khou a kum salou bam nung the. Kum ta laki, John 16 verse 32 zauc tei khou. Kaganv ha gang the. Nangniw guay ta zinzana, sai chena nangniw guay ta kum pan the. Kumna mei ke, nangniw guay ha kaganv gang the, nangniw chai chana tat ngam pan the, nangniw guay ata ganvlou ngam pan the. Tiki arhana ram e, Pu Ravguangc thu athei le bam di de. Kumna mei ha ai nang khou saloumei hei, nangniw guay akhou chuzaenghmei thang tow nuhmei sw du khang ai nangniw sa bam tuang e de. Kumna mei kandih khou swna thu, athei le tatmei thena tabam khwan e tei kandih khou nang ta rai rumei, persecution azu azu nang gang puni. Kumna si nang ping riu, kalam thu ai mei kandih ta, I have conquered the world. Ai rui na mei kandih ta ngamlou luna tat thi de. Kumna ai ta kan pu sini, athei zuanmei guay thu, ata zianmei guay thu, kandihmei rui na nangniw ta rai rumei azu azu gang pu ngai kum sini, aram tu zaeng, atuang ram tu zaeng ta ai nangniw khou tiilou the. Ping riu, ai kandih ta rui ngamlouna ta katuang thi de. Kaziapmei guay ta katan hym zayna, cross khou thek khang baina ramna swthaumei da khou kata patlouna pak ngam panimei Jisu Khrista thay pi zaeng khou rui, patlouna pak kan sini gang dat pan de mei thay pi zaeng khou rui, kaganv gang pan thi de. Nangniw guay ata patlouna pak pan the. Kumna sini apu thu ata arhana ganlou mak bammei de. Ai mei ha pat mak khou rui nangniw khou kadiloumei thu, akhou nangniw azanc khou rui chuzaenghmei nangniw laatow gu du khang salou twmei ne Jisu Khrista ta kadilou bamna. Kandih taw rui zayna gangna bam the. Ranhing chuimei guay khou swna, Jisu Khrista thei le tatmei guay khang swna, rai rumei tuang kaganv azu, sungduangmei tuang azu gang puni e. Mei kum gang bam ka sini, Ravguangc tuang ramzian tu khou nang panty khou laatowlou the. Kumna Ravguangc tuang ram neihla tu khou nang khou nei towlou the. Ravguangc rui na churimei, chuzaenghmei tii puni de, salou bam the. Zaeng khat thu, guang kandih gaymei khou kha, guang pu lungning khou hing thuk pat the tei. Peace samei tuang ha drawing tiziak ni he. Na, prize ni daina sa the tu e. Peace samei tuang artist drawing competition nai puni. Kumna first lalamei khang prize ni daina tii puni. Announce. Artist hei mei kakui gangna peace chuzaenghmei tamei tuang theme khou rui khou kazat kazat gay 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 gaymei peyna ziak the tei. Ziak e ki guang rui swna kanhei thu guang e khou ni tha the tu e. Mei khou akhat picture akhat ruina aluang gut gaymei hilou tuang. Kumna hun gay gay gaymei ni puang bam, ting ni, puan ni hu rian hianna huloumei tuang swna. Kumna mansei guay nei tha liu liuna bammei tuang thouna ra, as, mei ni huay hak ding ki de, mei ni akhat the, na mei drawing art piece khou tu thauna lou tuang. Kumna kapham khat khou padat tiki, mei khou rui tukum bo drawing akhat ruina ting puan zing nang na, ting palhik mei ni hilou, puan ranna hu bammei mei ni na, thingchi le kanu ta hu pek na, ting ting puan puan ganv keilou lou ki, dui daina kho bammei tuang picture mei hilou ta. Kumna dui sa phian go, go bammei rui ding khou, zausian go tiki, kalou khou, ruinau na, kabau dualou lou ki, kabau khou dungcna, mei ruinau na ruina, phu swanna, dungc chu ri rina, phu swan nei, hiloumei, khou ra, tau thu guang na, kum zau the. As, mei ching but khat, talham ruina hun puang khat khou, hun puang khat khou tatna, zanglou lou ki, puan hu hian, hian than thia, thepmei tuang swlou bammei ni nai. Kumna ting ting puan puan, ganv keina, katuang katetmei tuang, katung bui, buimei ra ding khou ruai, ruinau na thiauna khat, kabau khou dungclou lou ki, phu swanna bam hei, hilou. Guang lungning khou gang khwan the. Peace, chuzaenghmei twmei khou thu, katuang katetmei padikmei ra ding khou, katuang katetmei rui padikmei ra ding khou tei ha, mei ruina tisw katuakna, katuang katetmei ra ding khou ta, mei tu rui sw katuaklou makna, chu ri rina bammei ha, chuzaenghmei khou padik e. Guang ruina, meipu tuang picture khou laalou. Kum twna asei, chuzaenghmei Jisu Khrista rui, Leave I peace with you. My leave, my peace I give for you. It is not how the world give. Kandihmei rui chuzaenghmei tiimei tuang ramh mak ge de, atuang ram chuzaeng nang khang galou ka thi de, kapham khat khou sa. Kapham khat na khou ruina, tau thu nangniw guay ta, kathau pat kathau guna, nangniw guay ta, thau chi se ngam pat the. Kumna ki, kandih khou nang suang duangmei phang puang thi de. Kumna mei ki, azat khou chuzaenghmei nang lattow khou du khang rui ai nangniw khou nang khou mei salou tuang e de. Jisu Khrista rui sa khwan the. Katuang kai rumei azu khou, kumna puni, tabui sa khou tu kai gaylou ning khou, ruprian kak khou, agay agimei kandih katuak te, bam ni nang kailuangc khou, kailuangc khou, nang kaidaeng khou, mei kaidaeng khou. Mei kumhmei ra ding khou ta, Jisu Khrista zanc khou ruina, chu ri rina, lou khang. Ting ting puan puan keina, dui daina, thingbang guay se, hu pek ngamna, chin, chin bammei ding khou, rui ruina kabau dungc, dungc chu ri ri, chuzaeng dungc bammei tau. Kumna, kandih khou kumhmei katuak katikmei ruina patik bam sini, Jisu ganv pa pham khou, na aniu guay ni thaklouna, thak zu zu. Hung nei tha liu, liu na hukmei, peace ni ku de. Hei khou ta kum salou bam khwan the. Kumna peace twmei ha adih kam kage nai bo aniu guay tuang panty khou twmei na ai kum salou ni e. Mei tu Romans 12 verse 18. If it is possible, nuh khwan ni the thu nang hing de. Kum salou khwan, nuh khwan the thu tiki nang hing de. Kumna nuh thei thu maansei kaguay lena Chuzaenghna lou khang sw de. Ai kapham gay gay khou swna ni kum uza swna tat re. Tat gangmei ganv khou thowkumhmei kaikhunc thu, thowkumhmei kaikhunc thu, nei pat nei keylou liang thuang, phungc kaning bammei khou, tingkum khat ri thei, plot zaeng khou rui na tina ring du pat ri thei, thuneimei lana agayna kau khiam, pan pung tim khiam, thuneimei ta kagay ta ni, tingkum khat pat de thuneimei ta pat kagay ta, thuneimei ta kagay ta, four corner padeih lungc kaning bammei guay ta kagay lik sik. Aya, lungc kaning bammei guay. Ai, pian the, pian the. Meipu daeng khou lungcmei khang suang thu, plot ta meic rammei khang zualouna, hung bai ta kamei na. Nangniw ni heikumhmei howlou ni, howlou mak ni thay mak ge de. Heikum pi zaeng khou rui na, nuh khwan ni ti tu nang hing de, nang ruh khou nai the. Kummei mei ki, meic kaguayna ne, churina gayna lungc khang sw de. Thowkumhmei rui kum agi khiam gut tabui zaeng khou rui, ram kandih zaeng khou rui na latgay ni gay e, si dau zu ha. Kum twna aniu pupouc ni sa khwan e. Kumna ramrey pi rengmei ha, ai rui pi kali gut khe, kagi kali gut khe, kagina agayna kagi gut khe khe, meicpum zek pha khang kagi kali gut tam di thei thi tei. Pupouc rui sini agay agi tuang makna gayna, khat khat rau, khat khat lou rey, khat khat tuang kaigaylou ning tuang, kairulou rey ha, khat khat, khat khat, khat khat si tuan liam mak khang, taw hingmei nai. Taw hinglou bam sini, taw phuk han hing, hing gut tamei si nai ni. Meicpum zek pha khang kali tang ni ti thei thi tei. Asi salou bammei tuang nai e. Kum pi zaeng khou rui Roman 12 verse 18 khou, Kaipouc Ravguangc rui na, nang hing de, nang ruh khou nai e tiki, chuzaenghna maansei kaguay lana chuzaenghna lungc khang sw de, kadihna bam khwan e. Heina ramh mana Hebrew 12 verse 14 kum hilou khwan ni ci. Chuzaenghmei tu khou nangniw phang khang hu thuina phu o. Pursue peace with all men. Meic kaguayna nang rui zauc thei zauc huangna bammei, lungc kaningna bammei, nang kai gaylou ning, zauc thei zauc huang kaguay khou ta agay agi tuang makna, chuzaenghna lungc khang nang mei ta karam u de. Kum laki, sanctification, sanctification hei panty thanna, paap khou lungclou mak khang. Chuzaenghmei ta nang phu o, kumna paap khou lungclou mak khang, paap khou lou mak khang sw de. Without which no one will see the Lord. Maansei kaguay lan chuzaenghna lungcmei, kum laki paap khou keylou makna lungc khang sw de. Mei ku rammei thei thu, Kaipouc Ravguangc ta how tuang de si. Kumna kaina nunc swmei, apu achai swmei, asei zauc kaningna bammei guay khou, kailuang bam khou ni nuh e, town khou bam khou ni nuh e, tabui tabui khou bam khou ni nuh e, thowkumhmei kaikhunc thu, kairulou ru khou tit tit tina dak khou rui na, latuan guaymei ni azuh nai bam khou ni nuh e. Nang tuang nang ruhmei rui laa gutlou bam tini, kuaklou tiu ngam ka, kumna gut dat mak khang taw ni ram ni, nang rui na nraeng ra tho. Kalam thu, gaanvsaekc kai kummei thu ai howlou ding thin si. Kagay kaning, rau swna kagay kaning na ta bammei nai e. Heikum mak khang, kum laki taw sa kumna chuzaenghmei maansei kaguay lana chuzaenghna gayna lungc khang karam khou, kum laki than thingna paap keylouna lungc mak khang, mei ku ram ge thei thu, Kaipouc Ravguangc khun tana aniu khou ngam tuang mi de. Katilou bammei, kum pi zaeng khou rui, taw Colossians 3:15 kumlou khwan e. Kum pi zaeng khou rui, Jisu Khrista tuang chuzaenghmei tu rui na nangniw lungning khou sinriapmei swlou du o. Kalam thu, Jisu Khrista pumc khou meic kaguayna ta kaw kahulou kumna, nang lungning khou ta swna ni Jisu Khrista tuang chuzaenghmei rui na sinriapna lungmei sw de. Colossians 3:15 kum sa khou salou bam the. Kum pi zaeng khou rui asei kanit dak akhat khou, tikau tat tang khang tat bammei tuang chaeng khou tiangchangmei azuh ariu puni e. Sau azuh ariuna lungc puni e. Chiumei chaengluan ram mak ge de na, theme song ni swlou bam ding the. Chum ding the. Sau ba towna lungcmei tuang kandih khou, tiangchangmei tuang kandih khou, nang aniu guay ni Jisu Khrista pam tang khang kun tatna bammei ganv khou swna, akai agi khang, sw kabiulou khang, azuh azuh gui bam khou ni nuh de. Sw kabiuloumei guay tu kuni Jisu Khrista ramzian nai the, kuak kuak mana kuaklou khang, kuaklouna, nang ta ziangnamei guay ta kuaklou kan e thei, nang rup nang paan nang ram mpeyna azuh nai puni. Kum kan e thei, neihla liau liaumei nai puni. Neihla liau liau kan e thei, chuzaenghmei nai puni. Asei zaeng thumh, kum gutmei khou swna, asei kaina nunc swmei, apu achai swmei, thow kummei ruina tunai zangnaina bammei azuh nai khou ni nuh e. Thow kummei ai kummei ruina tina, lungcsimei le nunc ruina ryanrana, khutnana bammei ni azuh ni nai bam khou ni nuh e. Kum bam si man ma pi tuang makna, ryanra si lungc, ryanra si lungc, ryanra zu zu pi tuang. Lungc neihla liau liauna, kap nuina, sui hymna neihla pu dat thay mak tuang ramei swna, Jisu Khrista khang rui, Jisu Khrista ramzian ta, agape love ta aniu khou nai khang kumlou kan e thei, Paul le Silas le kanu ta katham kasi lou de. Zip tuang khou Ravguangc thuanc kuna, Ravguangc khou rui taanc lou khou tu, neihlamei rui padik khou ta angak pi tuang ta Ravguangc rui talou khou kumna, asei hei mei tuang kathumh, Ravguangc tuang lamchat kathumh asei gang tam lung khou swna, zianmei nai ri kho, neihlamei nai ri kho, chuzaenghmei, Jisu Khrista tuang ram chuzaeng ta aniu lungning khou tii padiklouna, katuak kadikmei, agay agimei kandih khou, theisumei kandih khou nang aniu guay lungcna bam sini, neihlamei, zianmei, neihlamei, Jisu Khrista tuang chuzaenghmei laatowmei sw de, kadilouna thei kan e the. Kingloumei guay khou Ravguangc tiimei sw di o. Amen. Thuanc ku the, Pastor kamei rui kan taw aniu lungc bammei kandih zu khou chuzaenghmei twmei mak khe, kum bam sini diu gaymei tuang pary swna Jisu khou chuzaenghmei nai e twmei lam khou kamei rui dinchuina dinclou kan the. Aniu guay panty ru khou kan chuzaenghmei naina lungmei sw kho twmei kum kariatlou ni e. Kumna bangmei ravsuai la makmei hu khou prayer request ganv sak ai kum padauhlou ni e, meic guayna hu khou kingchuina kinglou pu o. Reymei khou aring guanmei kakai kaikhunhmei kaguay ruina, kakai kaikhunc khou chuzaenghmei naina lung khang phuamlingmei na guay ta kalum khalou o na kum prayer request tii kulou bam e, aring guanmei kakai kaikhunc khang. Khatni aniu taw meeting khou bammei heina ram nga phuamlingmei maansei hei zumei kaguay kan aniu panty khou chuzaenghmei naina lung khang kalum towlou o twmei kan kum salou ni e. Kumna kathumhmei khou, Thai Thallu Guanmei kamei rui Tupul Church khou bam e, kamei taw hei RIMS khou admit swlou bam e, tabui leina khou rui cho kamei ngam makmei twmei phu phang ngam mak nga bam e. Kumna karuh khou kan meic guayna rui kalum khalou o twmei kum salou ni the. Kumna khamhmei khou Abung Chingpuang meic guayna rui kan thay bam khwan the, kamei kan Tupul khoumei the. Kakai family swna thu taw hei Pune khou lungcna bam e, kamei kan kidney kanei hei fail swna dialysis kum ta kaina bam tuang e. Kadaw chamei nai the, transplant sw khang plan swna bammei guay kati kan, kadaw chamei kum Ravguangc rui tiilou kani khang meic guayna kalum towlou o. Aring guanmei kakai kaikhunc khang chuzaenghmei nai khang khatni aniu meic guayna ru kan Ravguangc ta khwanna bammei khou chuzaenghmei naina lung khang twmei khou kum kalum towlou o. Khatni Tupul Church khou aniu rui zianmei Thai Thallu Guanmei aniu tuang phuamlingmei, kamei rui RIMS khou nauna admit swlouna bam e hei khang tei. Kumna Abung Chingpuang khang hei prayer request padeih hei, apou Rutpu Pou Lungcguangrei kamei ruina kum meic guayna phaan swna closing prayer le prayer request kaguayna hei kalumlou o na kum salou ni the. The. Ngai the, swan sini. Pastor kaniw ruina kalummei sini ngai sini tuang the tiki. Meic guayna na nuhloumei ta Ravguangc rui nuhloumei the twna laalou kho kumna ai dui nana. Naumei nunc guay khang kiu le kazauhna kalum khou ni. Kalum ni khou. Suaihiam zauzian kakaipouc ringhmei Ravguangc aniu Pu Jehova. Poubauhmei, nang mak aniu guay kanganv mak nga thuanc ku e. Nang rui hei di kamzianloumei nang suaihiam nang zauzian paan khou rui na, Poubauhmei aniu guay ta nang rui aniu tuang khuay kasing phu thau khou ni thei ring bam khang matik cha makmei nunc sw bam kan e. Kummei tiki nang rui aniu tuang khuay guay kuaklouna, ntaw nganvna pum gay rarih gaymei meic guayna khou tiilouna, Ntaw kahak khatni Pu Ravguangc, aniu tuang suanmei kaguay nang khou tigu dat the, aniu paap khou lou dat khang za khou nei dat kalui e. Kumna thukmei swna Pu Ravguangc, aniu nang zat khou nei de. Aringmei kai, kaikhunc khou, Ravguangc nang tuang chuzaenghmei naina lung khang, khatni Khrista nang ta thaymei kaikhunc, nang theilaymei kaikhunc akhat swna, lungmei ram gay tei lungclian lana chuzaenghmei neihla zaeng gaymei naina lung ngam nuh khang, Poubauhmei suaihiamlou khang za khou nei tuang e. Kumna taanc thau rui thaumei puni, khatni sa suanmei puni, Ravguangc nang hym taanc dauh rui ndauhmei kaikhunc swna lung ngam nuh khang, suaihiamlou puni khang na bang suanmei rui na, huayney e, zauzian keylou khang za khou nei dat the. Kumna mi tuang program khou guang lana, Poubauhmei nang tuang latkaeng chu tow lana aniu chuzaenghmei laa towna lung khang, khatni chuzaenghmei naina lung ngam nuh khang, Ravguangc nang khei nang liak lungcdauhna lung khang twmei aniu tuang speaker khou ni sa towlouna, chu towlouna Pu Ravguangc naina bam khou meic guayna chu kamei kaguay khou, neihla zaeng gaymei, pum gay rari gaymei, mi kandih khou ni nang tuang suaihiam laa towmei, khatni nang tuang suaihiam chingchak thayna lungc la twna, Ravguangc meic guayna hei nang guang mak pui san, khang thaymei le, niamhmei le, kazauhna nang siam rui swna lung ngam nuh khang, chuzaenghmei panty naina lung ngam nuh khang suaihiamlou khang nei tuang the. Amen. Hei na mei, sei, swnuhmei, kaina swmei, RIMS khou admission swlouna, layna tabui rui cho twmei thay pat mak nga bammei, zauc pat thay thui mak bammei Pu Ravguangc, kakhou ni suaihiam kaluaina tiilou Pu Ravguangc. Ryanramei kandih, swnuh nau nianmei kandih twmei thay patna Pu Ravguangc katuang cross phungc ngammei, khang ngammei pumtan tiilou khang ni za khou nei dat the. Kandih tuang ravpian layna azuh nai bam puni Poubauhmei, nang baanc tigaymei baanc tei ra kei kahilouna, Poubauhmei tigaylou khang nang zat khou nei. Kumna nang hu khou thuy makmei paap zaeng rui bam puni paap kuaklou, Poubauhmei nang tuang suaihiam kaluailou dat la tiki, tat kanmei ganv guay khou Ravguangc, pum gay rari gayna, tingkum hei zu hei san lungc keymei tuang, Ravguangc nang tuang suaihiamloumei tei ningtow la tiki, nang ta thuanc ku thayna lung ngam nuh khang, patmei kaguay Ravguangc nang khou ganlou lana, purit kaguay nang khou ganlou lana, chuzaenghmei neihla zaeng gaymei lungning laatow ngam nuh khang khalou. Taanc rui bammei doctor amu zauc bammei kaguay khou ni, Poubauhmei nang tuang ningting pumtan gaymei tiilou, tigay ngammei tuang khatni thay pat ngammei tuang pumtan laatow la tiki, Poubauhmei nang siam rui swmei tigaylou datmei ganv khou nang rui nuhlou khwan ni ti thei, panty kathan, panty lungsing na lungc dat la tiki Ravguangc nang suaihiam chingchak thaymei khatni nang tuang taanv ruimei khou thauna gayna taanmei, sa suan pat ngammei, nang ram nzianlou tei meic guayna khou sandauh kaundauh patna lungcna ngam nuh khang suaihiamlou ti khang kaluaina huayney tuang the. Suan the Poubauhmei, aniu tabui nkhavlou nimei azuh lungning khou nai bam sini, aniu nkhavlou ta ngammei tuang, latsa rui, taanv rui rui talou ngammei mak e. Kum sin Ravguangc nang kaguayna thay ngammei damhmei pu Ravguangc, nang rui katuang swnu kaguay kahilouna tigaylouna suaihiamlou ti khang za kaluaina huayney na the. Thukmei swna taw singpuang kakhou ni kidney tuang problem khou naina bammei tuang cham chu the Poubauhmei. Kummei tiki aniu rap khat sini talou ngammei tuang mak khe, aniu khou ngam mak ge, khatnina aniu khou ningting suan e, pumtan suan e. Ravguangc nang damhmei pu de kaguayna thay ngam e. Ravguangc nang rui na kahilouna katuang swnu kaguay ni nsei nganvna gayna bam kumna, gay suangmei laatow dat ngam nuh khang khatni kadaw chamei taanc bammei amu doctor kaguay khou ni ngammei pumtan tikeylou Ravguangc, piu bammei purang khou ni suaihiam kaluailou dat la tiki, kadaw chamei kalam chamei laatow la twna, Ravguangc kazi kalang khou rui thau dat lana, nang tuang siamruai swmei khatni nang tuang lam khou bauna sa patmei, dinc patmei, howloumei kathuic rui na Khrista katuang panty khou rui na nchuzaenghmei laatowmei sw ngam nuh khang suaihiam kaluailou khang huayney tuang the Poubauhmei. Thuanc ku the ramh lam kaguay khou aniu tuang ravsuai dauloumei khang, kumna taw na mak suanmei rui na swnuhmei kaguay khang, kage naimei hei nai bam sini, biu rapmei, gang rapmei, neilou tang thay bam e, Ravguangc nang kaguayna thay ngam e, nang na kaguayna khou tinthuhna suaihiam kaluaina nei the. Thuanc ku the aniu tuang taanv duan kaguay, kahow tham khou luaimei nganvmei khou nang rui zaylou gangclou nkhavloumei paan khou rui aniu ta gayna taanv duan kaguay thuina ta kei the. Kumna aniu tuang pastor khou rui na nang tuang ringcsuangmei lakang chuzaenghmei laatowna lung khang, Ravguangc nang khou nai bammei chuzaenghmei tei laatow lana, mi kandih katuak katitmei tuang ruangmei kandih bam khwan sini aniu chuzaenghmei laa tow lana lungh khang twmei, nang tuang latkaeng khou rui aniu pa pat lana kadau kei kamei guay khou Poubauhmei chulouna thuanc ku e, nang hymdaihmei sw kandiu. Sa bammei kamei kahak khou ni, katuang gut dat nimei huduan guay khou ni Ravguangc, mi suang buna sa ngam nuh khang, mi suang taanc pat bu ngam nuh khang, pumtan le ningting kathan tiilou dat khang. Suan na meic guayna, pibum kaina huayney bam tuang ra ganv khou, kuan patna huayney na bammei, biu rapmei na, chuzaenghmei nang tuang suaihiam tei meic guayna khou tatna tiilou na, nsei laa towmei kum thuan tuang tanduan hei ni, nang rui nuhlou khou ni thei, kaluaina takei dat ngam nuh khang, meic guayna khou suaihiam kaluaina tiilouna pu twna, Jisu Khrista zanc khou nai e. Amen. Amen. Thuanc ku the, apou ta kan kumna, meic guayna taw thu program tei luai the, kum bam sini, prayer request khatni aniu tuang program hei gayna takei nuh khang nangniw tuang personal prayer khou kum ningtow tan tanlou bam o. Thuanc ku the participants kaguayna khatni kazauhlou bammei guayna ta nangniw bammei paan khou ruina mi tuang program hei thuina takei um tang the. Kumna, tingmik tingmik khou masei kan bu kuna bam the kumna, mi tuang meeting kaguay hei nangniw pammei nunc khou khatni meic guayna khou kum tithaylou na aniu guay Ravguangc lam thay cham kho twmei kum kariaklou ni the. Kumna taw thu question thowkumhmei rui thanlou nimei kummei kaganv naimei nunc tei kum thanlou nuh the, taw thu aniu tuang fellowship ganv tei kum kahowmei sw kho.